É modi gentis, bem-vindos a mais um vídeo, feliz 2022 Antes de começa, N kre fla ma kel vídeo li ka ten nada a ver kontra taxistas di praia É apenas realidade ki N konxe, purtantu kel vídeo li pode ser tanbe taxistas di Cabo Verde Purtantu é isu, nu komesa e nu ta komesa pa un pontu ki es tudu es ten en kumun ki é sintu di seguransa. Mi propi nunka ki N entra na taxi na Cabo Verde N atxa es taxista ku sintu di seguransa, nunka! E ai di bo, ai di bo si bu fla-s pa es pô sintu. É mãe, boa tarde. Nhu ka sa pô sintu? Dexa noi, moça. Ami se tudu dia ta trabalha na taxi di noti bu atxa ma N sa ben pô sintu, rapaz pega-m prende-m li sin blokia-m. Abo sa dora, moça. El ta pita te kansa. N ka sa pui. Nhé! Nhé! Purtantu nu bai 10 tipu di taxistas na praia. Tipus di taxistas numeru 1, kel ki ta lonba-u ku presu asin ki es diskubri ma bu é imigranti. Obrigadu. É kantu? 500 skuru. 500 skuru di bairro pa Sucupira? Ya, 500 skuru. Pa bo N ta faze-u 500 skuru. Ka sta karu. Bo kre ba inxita li sin pa bo ben inxina mo ki N ta kunduzi na eta? Mos, tudu taxista dentu praia sabe ma di bairro pa Sucupira é kina, linpu na mo. Mos, faxi bu da-m kuza, mos. Mos, si bu kre pasa pa li bu ben bu fla-m. Mos, ami N sabe kuse ki sta nel, ma é ka oxi ki N pega na taxi no, mos. Tipu di taxista na praia numeru 2 é kel nha broda di N ka tene troku. Bon, eu nu sta li. 5 kontu. Mo kel-la N ka ten troku, mos. É mo ka ten troku, e. Na dexa trosi, mos, da-m más miodu. N ka tene más miodu, mi kel-la ki N tene. Ora, mo, 5 kontu. N ka ten 5. Xa N pô na somada, nu fitxa konta. N ta fitxa konta, N ta faze, bu ta pô más doki na reda, nu ta. Mo, mi ka kre ba somada, mi ka ta somada, mo. Mi pensa mi vago. Mo, nton txobi troku da, mos. Ah, inda mi ki ta dja troku inda. Faxi N sta mal paradu, mos. Numeru 3 é kel ki ka ta ba tudu zona. Nha ginti, es é xiki. Opa! Bom dia, vou lá latada lá. Latada? Ele kel la sumu Ruberu? Não, não, não. Antes é São Pedro. Dixi. Bu pode fla-m pelo menos pa mo ka sa leba zona? Mos, zona la é so tera. Gosi ki N laba karu rapaz la Sukupira, ker dizer, es ta kobra-m 250 pos pa es laba-m karu, abo sa ben txupa-m 300 pa N leba-u la zona, dipos N ta ben un karu mo xadera. Sai di karu, mos. Ba bai taxista, bai pa sabe algen, bu e pa leba algen undi ki bai. Mos, sai di karu, N sa perde freti, mos. É ma ku fixi, oi. Porra, sa na trosa ku algen, mos. Gosi ki la karu sen panha algen, ala kel merda di zona la. Numeru 4, kel taxista ki tudu algen na bera strada é klienti. Nha amiga é modi, undi sa bai? Entra li, N ta pô la. Bai, bai. Mo ki es sa, ten kara konxedu gomo. Entra li, ue, nu ta bai, nu ta bai rapidu. Entra li. Nau, bu ta roga. Entra na taxi nu bai, mina. N ka sa bai nu kou, N ka sa bai nu kou. Nau. Nton pa ke ku sta na meio di strada? Sai di strada, ba ngosta la pô. Pa frenti. Kre bai dodu, minina. Numeru 5 é kel nha broda ki ta kore karu i ka ka ta ruspeta sinal di transitu. Sim, mas bu sta bai rápido dimas. Kuzê? Ba más divagar. Más divagar modi, mos? Mo mi sta na sta na kuza fixi mos. Yo, kual é? Nada deskontra, N sta sin mo. Mo N ta panhau, N ta panhau já, aguenta-m la, ya. Ora mo, pikena la é dodu mos. Kredu, Senhor, aguenta, pasa na aguenta, burmedju. Aguenta mos. Abo kel sinal, kel sinal burmedju li ka ta funsiona mos. Abo kel é ka nada mos. Yo, aguenta-m la, aguenta-m, ta ben ta panhau, ya. Aguenta fixi, aguenta la. Senhor. Numeru 6, Nu ten kel konkistador. Boa tardi. Boa tardi, amor. Tudu kul? N sa ba ti Son Filipi. N ka sabe, bu ten algun kuza na bu rostu fixi si ki ta parse algen ki N konxe eu? Nau. Nu ka konxe kunpanheru, a sériu? Bu ten serteza ma nu ka konxe kunpanheru? Pora, ma txeka li, eu djobe dentu rostu, nu bu ten serteza ma nu ka konxe kunpanheru? Pora, ta parse algen ki N konxe, Nu mas. pode bai, N sta ku presa. Ya, mas abo kual é ago? Bu sa djobe un namoradu ou kuzê? Bu ten namoradu? Uhum, N ten sin. Bu sa ba panha-l gosi li? Sin. Ya. É kantu. Pa bom ta fazeu 200 skuru yo. Bu ka kre da-m bu númeru outra vez? Vamos, credo. Bom trabalho bu sta nel. Concentra na conduzi. Nhos ten mau manera, credo nho. Ta pol baratu inda sa na algen ramoki. Kena mo xerera sa na strilho, porra. Númeru 7, é kes taxista ki ta pensa mes é yasi. Mesmu ku klienti dentu karu, es ta ba panha otu algen. Mo ki nho ta panha otu algen mi dentu karu? Não, é descontra, eu só vou pôr eu. Qual é eu? Qual é eu? Maneira. Mo ku sa, abo ku sa bai. E sa bai di Cidade Velha, man. Cidade Velha. Tu ta esperou, man. Ya, esconda. Yo, nha amiga, nta pôr la cidade, nta ben pa, nta ben pôr li Palma. Ya, é tipo rápido, não sei Não, perto. nhu pô na txon, favor. Põe rápido, um kuza rápido, nta txeu ta pomos. Descontra eu. Cabeça frio, mo. Ou não, mo kuza mais pomos. Porra, mo. Teu móvel que tá Yo, é mole. Ya, nta panhou sim, sa po gajo Panha assim. mais outro alguém. Não, nta pô meu sali, nta panha gajo. Não, pô na txon, favor. Para, Ora, pô mo na txon. chata. Taxista número 8 é kes ki independentemente di ora di dia ki es panhou, es tene kel som na máximo, principalmente funará. Ontem odja kel minina N ka rizi si N bai se tras. Nho, música, Ontem música, odja kel pai diz, minina música. N ka rizi si N bai se tras. Kuzê? Sima sa fla nho, pamodi ki música sa altu dimás? E mala, ma pui pa trás, atxa uma kuza toka ki ka ta nem punha mala mi ku mala pa frente li. Vou subi pa Ah, porta bagagem. Não, mas mala, ma porta bagagem tem subwoofer, mo. É por isso que, mas aguenta com mala acima você lá, mas você fixe, mas. Porra, eu. Yashinho, abo por abo de um documento gosta de ligo. Tá vive na França. Ah, exatamente. Maminga pode chorar pra uma coisa e Vai que vai trabalhar. Número 9, aquele emocionado. Que te desabafa se vira com o Tudo que me fazia para aquele pequena, acaba na nada, mas imagina, vou botar trabalho anos e anos, botar para pequena dentro de casa. Um dia botar cheio, botar tchau com macaco. Coisa que botar fosse, mas ainda por cima, todo dia, não tá dar multa ali para não se fazer alguma coisa na estrada, botar a clã tá conduz, mas cheira, nem conduz, esse que esse que se preparado para Espanha alguém, mas juro, esse que tem formação, mas às vezes mais bale, vou jogar alguém que mesmo gosta de É você pega o volante, Sim, estrada mano. agora, Mas já. alguém, alguém, mas eu, Yeah, yeah. aquele coisa ela choca, mas me supera, mas hoje, Ah, hoje, hoje, sim, você vive me só num casa, num tem zero, você checa, me só, para morrer sacrifício que não tá fazendo para minha família, mas. A você vai de carro. Não, tá bichinho. Para minha filha não tá fazendo tudo, mas. Mas aquele cara levanta tudo coisa, mas. Número 10. Além da chiga. Uhum. Estou esperando. Ya, não sei assim. Então apanha ali para o marejo. Espera lá, além da chiga na boa, além da chiga na boa. Ya, até já. Ya. Eu, bom dia, man. Ah, você lá, não, tá apanhou gosto. Deixa só um biquinho ali na várzea, ali não tá apanhou gosto. Não é também, man. Vem também. Até já. Yo, você vai? Champanhou. Tem melhor tema, mas pergunta é problema. Judeus tá fica duro pra moda e se Tanto que era que vir o menino da espera amanhã escuro e antes vai embora, ainda fazer ali uns X menções honrosas para morrer, não acha mesmo merece. Que que esse tipo de taxista que tá para falar com outro taxista, meia hora depois, vou crevar banco. Banco de ficha tá vira tá fala. Bom, gosta de não vai, muita flor. Põe na chão banco e ficha, moço. A boca bem duro, é aquela hora que nos ali te esperou, bota papel com moço, moço. Segundo menção honrosa também para que esse taxista aqui que tá põe máscara. Para mais vou insistir com os, vou entrar na carro, fala, senhor, por favor, põe máscara. A mim tudo vez que me pega na cara, não te desinfeta, moço. Põe máscara se cremos. Nunca tem pedido de pôr máscara, ah? Para mo que você também me inflamou que não tá fazendo, nossa, não é caro, se o que cremos moço. Isso está exagera naquele tipo de taxista ali, mas obviamente que taxistas é que é tão agressivo, se a mim vou dizer para teatro, não te exagera para teatro. Portanto, para tudo taxistas na praia, para desejo bom trabalho. Então, é obviamente que é tudo taxista que se, obviamente que é tudo taxista que tapeta, imigrante toque chega, mas não sabe me existe. Um bom ano para nós, que nós está fazendo muito dinheiro. Obrigado, Xalana, que me prestou um táxi para fazer aquele vídeo. Ministro, até a próxima.